Bella Waddu qui è Gessitro Oggi siamo qui con il sesto episodio Di un napoletano su cod Come l'ho detto in fretta Vabbè iniziamo subito Vai Un napoletano su cod Inutile serve a dire in cosa consiste questa serie Perché tanto lo sapete che Durante la partita parlo in napoletano Ste cose qui quindi Inutile Vi taglio questa parte ci vediamo Tra pochissimi istanti Bella Eccoci ritornati raga Subito subito presto Via Inizia lo sdrogo Guadagnatevi la paga gente Guadagnatevi la paga Bella Fratmo Fratami Fratami Fratmo Saluto ma assorto Fratmo Chi ti è morto Tobi 22 8 3 3 3 3 Cazzo Che Vai Sono carico Sono carichissimo Carichissimo Un mostro Ti è piaciuto Ti è piaciuto la bicicletta E ora Pedale Wow Fra Che che mazzo Che ho cronato no Pur hit marker Ma c'è Pezzato Prendo muro Mo Cammamma Ti chiamatele un culo Sta Climor Guarda Sto Sto Perdeno Guarda saluto ma il sordo saluto ma mamma saluto ma padre no convinto io no ah boh già sapimmo no a chi mi saluto saluto ma tutta la famiglia tu e ce l'ho pensi bello frate ma vanno a me frate ma vanno a me sto perdendo veramente diamoci da fare mo cam mamma sto proiettile ci leghiamo andiamo a me frate ma frate ma maronna non è senza fuia fuia ma che è ci zaccista non ci capite niente ma chi l'ha sciapozza fa sciapozza fa sciapozza fa sciapozza fa è chiun' ma non lo dire in non lo dire in vai frate ma vai frate ma vai frate ma vai vai uff mamma mia come ho fatto non lo so bu bu sciapozza curro curro agio adesso sto strunzo e merda adesso strunzo e merda da dove mi ha preso mamma mia mamma mia non posso tenere una sfortuna ancora questa maniera ah ma l'hai capito tu io no sto è come erbre li ho fatto a buberang ho fatto a mamma da pecare mamma mia fammi un bocchino Non c'è nessuno con i succhi quando c'è a fare Vai fanno meglio questi vietz Vietz è merda Sono strutturato Ma no fu io Mamma mia Fuggi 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 via Oh Mamma mia O meglio Di scemo Ume Umet Fuggi via Ma sono fuggito Mamma mia Mamma mia Fuggi via Ume Ce la posso fare Ci credo Ci credo Mamma mia Ci credo Vai si trovai Vai si trovai Mocca mamma Bella rimonta Finisce Finisce qui questo episodio di napoletano squad Vi ricordo di iscrivervi al mio L'altro canale Dove carico le mie canzoni Vi ricordo di lasciare un like Un commento se il video vi è piaciuto Iscrivervi al canale E commentate Bella Bella Iscrivervi al canale Iscrivervi al canale